shehˍ k'awꞈ hkuiˉ mvuhˇ shawˉ naˍ, k'ai kuiˬ la kuiˬ g'a jeˇ kuiˬ g'a zuhꞈ kuiˬ hk'aw, uˉ peunˍ shehˍ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ bon chiˇ aꞈ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ hk'aw, nawˬ bon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'awꞈ hkuiˉ mvuhˇ shawˉ naˍ, k'ai kuiˬ la kuiˬ g'a jeˇ kuiˬ g'a zuhꞈ kuiˬ hk'aw, uˉ peunˍ shehˍ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Co ha g'a nuˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ po Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, po kuiˬ yaˇ k'awꞈ ca maˇ g'a taˍ law. Maˇ biˇ lawꞈ ve g'a nuˇ kuiˬ, dawˇ maˇ dawˆ lawꞈ ve hpehꞈ bawˬ kuiˬ, Yeˍsuˆ nawˬ tiˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. Ngaˬ ve a shaꞈ nawˬ piˇ laˇ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ ponˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ Jawˇmawˇ. Venˇbaˆ cawˬ ve hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ leuˆ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ponˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Awˬ to nyi ma co ha htawˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˇ paˆ chiˇ aꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ. Ngaˬ ve a shaꞈ nawˬ piˇ laˇ. Ngaˬ teꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ ponˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ Jawˇmawˇ. Venˇbaˆ cawˬ ve hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ leuˆ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ponˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Awˬ to nyi ma co ha htawˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˇ paˆ chiˇ aꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ. Awˬ to nyi ma co ha htawˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˇ paˆ chiˇ aꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ. Oˬ, teˇ shawˉ le le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ laˬ ve teˇ nyiˇ chi nyi awˬ hk'aw lo, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ ve teˇ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ nyi sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oꞈ ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Awˬ ha hpu aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te ceˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 23 te leh 28 le, awˬ leh meuˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu maˇ cawˬ, liꞈ maˇ shiˍ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ shaˍ le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve nyi ma co ha leh awˬ to biˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo boˆ nu daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ liꞈ chi g'aw maˍ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ feu ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htawˇ kaꞈ bon naꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, awˬ leh meuˇ ve htawˇ kaꞈ bon naꞈ ve htaꞈ lehˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon naꞈ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui caˉ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve leh, yawˇ bon naꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ le. G'uˇ lawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi teˇ hkui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, g'uˇ lawˉ teˇ maˬ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi chaw yaˇ hui dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve laˇ? Nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ, chaw yaˇ htaꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi teˇ hkui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ la kehˬ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ daꞈ la kehˬ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui aˉ poꞈ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ to teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'e, iˉ kaˆ hehˉ ve maˇ k'oˆ, sha pehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh tsuhˇ baˬ tuˬ te g'a ve yoˬ. Daꞈ kehˬ tuˬ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ pehˍ yuˬ leh tsuhˇ baˬ maˇ g'a. Iˉ kaˆ htaꞈ yehˇ leh tsuhˇ baˬ maˇ g'a. Hk'e k'o, ngaˬ hui co ha nyi ma chi teˇ maˬ daꞈ kehˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ceh tiˉ yoˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la piˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kehˬ la piˇ g'a ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw nawˬ chaꞈ chiˆ peuˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ awˬ to daꞈ kehˬ la piˇ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh lawˬ hkawˇ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'oˇ lawˉ teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve nyi ma ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, choˬ kaˬ lo co ha tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, awˬ to tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi shehˆ ceuˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ loˍ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ k'o, awˬ to awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ ve co ha hpawˇ lo g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma chi teˇ maˬ chi yeˬ ve maˇ cawˬ. Kawꞈ tuˬ a ciˉ g'a hpfuhˇ laˇ kaꞈ nyi ma nuˇ k'ai ve chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ a nyi sheˍ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a-aw laˇ? Nawˬ ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi shehˆ ceuˬ hpawˇ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ to chi shehˆ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ chi teˇ hkui awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le? Nawˬ ve nyi ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve laˇ? Nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve awˬ to awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ vaꞈ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ g'aˇ va leh yonˍ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi awˬ oˇ htaˇ leh yaꞈ nyi leh co co hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpfuhˆ liˇ hpfuhˆ laˬ teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, peˬ pa puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha leh G'uiˬsha chi htaꞈ yonˍ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ nawˬ awˬ hk'oˆ lo co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ yonˍ leh g'aˇ va loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˇ lehˬ ka naˉ ehˉ 25 te leh 28 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi a shaˍ. Chi ve awˬ hk'aw leh choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu k'oˆ ve, awˬ leh ve tawˇ leh bon naꞈ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ k'oˆ aˉ laˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ-oˬ ceˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ lawꞈ jaˇ-oˬ, nawˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ nyi sheˍ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve tawˇ piˇ ve chi yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawꞈ ceˇ. Yawˇ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh, g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai tuˬ yawˇ awˬ pon bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw awˬ pon bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ piˇ jaw-oˬ le. A yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ pawˆ yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi yuˬ leh yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve chi g'a taˇ nuˇ piˇ. caˉ leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo boˆ nu daꞈ-oˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ hk'aˇ lehˬ yawˇ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ daꞈ laˇ k'o, haꞈ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te te tawˆ la leh mawˬ tcuh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, boˆ nu daꞈ ve le. Yaꞈ nyi Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hoˍ awˬ pon law k'o, mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, boˆ nu daꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Laꞈ sheh caˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ aˉ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ lehˬ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, boˆ nu daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve maˇ cawˬ law. Laiˉ ceuˬ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve dawˇ k'ai leh awˬ boˆ nu daꞈ ve chi hk'e te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui boˆ nu daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ ceˇ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te-a leh awˬ boˆ nu ve taˇ te. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ-a leh awˬ boˆ nu ve taˇ te tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le, awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Laˇ hoˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ law k'o, mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ sha laˇ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ laꞈ sheh caˉ piˇ ve chi hk'e te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui laꞈ sheh caˉ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ bvuhꞈ feu taˍ ve liꞈ chi teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ piˇ tehꞈ yawˇ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ chi teˇ k'oˆ chi awˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve bon maˍ hkawˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ law k'o, g'aw maˍ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ shiˍ piˇ tehꞈ yawˇ chi hk'e tawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui uiˍ la mvuh la yeˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, nawˬ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ vuiˬ te maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. Chi awˬ hk'aw leh awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ leh meuˇ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ ve laꞈ shawˍ aˉ yaˇ maˇ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ bon naꞈ piˇ maˇ hpehꞈ yawˇ dawˇ ve. Maˇ heˆ awˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, bon naꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon naꞈ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi 12 chi nyi awˬ hk'aw lo teˇ shawˉ le le ngaˬ hui 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ laˬ taˍ ve lehˬ, yaꞈ shawˉ awˬ leh meuˇ ve teˇ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh awˬ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ teˇ shawˉ le le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beuˆ k'ai laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ, yawˇ teˇ shawˉ le le ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ keu taˍ leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ keu taˍ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga piˇ sheˍ. Chi k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui haꞈ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, shaˍ te shaˍ uiˍ la maˇ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga piˇ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi teˇ maˬ teˇ kaˬ le le bvuhˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ a yeˇ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e yehˇ chehˇ ve le. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu paw ha shaˉ le. A shaꞈ leh teˇ nyi gaˇ k'o, a ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, ngaˬ mehˆ shiˍ hpawˇ laˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ, nawˬ awˬ bon cawˬ tuˬ yehˇ laˇ. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e yehˇ chehˇ ve le. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu paw ha shaˉ le. A shaꞈ leh teˇ nyi gaˇ k'o, a ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, ngaˬ mehˆ shiˍ hpawˇ laˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ, nawˬ awˬ bon cawˬ tuˬ yehˇ laˇ. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, ngaˬ mehˆ shiˍ hpawˇ laˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ, nawˬ awˬ bon cawˬ tuˬ yehˇ laˇ. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ nyi ma paˇ laˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ po g'a hkeuꞈ jaˇ le tuˬ chehˇ naˍ, co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ po, nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ dawˇ sha g'a tuˬ le. Awˬ to nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a peuˬ laˇ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ hkanˍ ha g'awˇ ve, dawˬ teuꞈ gaˇ teuꞈ e kaꞈ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw yawˇ ponˬ laˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ. Co ha yaꞈ k'aw htawˇ hpehꞈ chaw hpehꞈ ve, chaw hpu chaw naˆ yawˇ maˇ fuiˍ, paw sha haꞈ g'awˇ yawˇ maˇ nyi, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Awˬ to nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a peuˬ laˇ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ hkanˍ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ iˉ kaˆ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'oˆ yawˇ ponˬ laˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ. Co ha yaꞈ k'aw htawˇ hpehꞈ ve, g'awˬ daꞈ ve co ha g'uiˬ tuˬ kaꞈ